Minyak sudah dapat. Minyak sudah dapat. Sampai 20. Dan gini lah. Loloy ya dapatnya. Ay, ada nang doon sa papat. Lagu video itu sana. Yang panas ini ya ada juga. Kerekam bos, aduh, kameranya kebalik. Strike kawan. Strike lagi. Ya, ini yang kerekam. Seprok dari Ajilur ini. Ajilur Kuala Kapuas. Mantap sobat seproknya. Mantap. Aduh. Strike kawan, tapi mancing saya patah. Aduh. Gimana ini sobat? Alah, Rabbi. Ikannya kecil yang dapat. Tapi pancingnya patah dikerjakannya. Kecolon aja yang matahkan pancing saya bos. Aduh bos. Patah. Aduh gila. Ikannya kecil aja yang matahkan. Sabar. Ya begitulah bos, kalau pancing murahan. Ini bos, patah. Aduh, untung bawa 2 tadi. Ini 1 bisi. Jadi nggak dipakai tadi tuh, nggak bisa makai bos, baru beli kemarin. Ini juga lagi belajar. Halo bos. Aduh, harinya lumayan panas lah bos, kayaknya mau hujan nih. Lagi beristirahat nih bos, sambil nunggu teman. Lumayan lah panasnya. Makan. Lagi beristirahat nih bos, sambil makan sama lauk mandai. Pernah nggak makan mandai? Ini kalau lagi musim buah ini bos, kulitnya ini digoreng, dikasih sambal, enak nih. Ini
Kalau tempat kami itu buah tiwadak, tahu bahasa Indonesia apa itu? Enggak tahu. Enak ini bos, sebagai teman lauk. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.